Okay, so מ'האלטן דא אינמיטן די סעיף למד היי. I'm sorry if somebody opens it up in the middle. דא רעדט מען אזוי אז אויב ס'איז געווען רוב נעגל איז אראפגעגאנגען, איז די דין איז אז מ'מעג עס אראפנעמען. אויב רוב פון די נעגל איז אראפגעקומען פארדעם, ס'טוט וויי, ס'איז אויך כלפי מעלה. האט מען געהאט געזאגט אז אונז ווייסן נישט וואס איז כלפי מעלה, האט דער מחבר גע'פסק'נט מ'דארף חושש זיין פאר ביידע שיטות אז מ'טאר עס נישט טון. חוץ פון דעם האט מען געהאט גערעדט אויך אז ס'קומט אראפ skin פון איינעם, אביסל skin ארום די נעגל, איז געשטאנען דא אויך די זעלבע דין אז אויב רוב איז אראפ מעג מען. וואס מיינט רוב? זאגט די משנה ברורה סעיף קטן צדיק היי, בציפורן היינו יש רוב הציפורן, בציצין כתב הפרי מגדים, איני יודע רוב זה מאין מתחיל, ווי פאנגט זיך עס אן? ואפשר, דהיינו כל שדרך בני אדם לכלוף שם, די מאל אז א מענטש נעמט שוין אראפ אזא מין שטיקל אם נקלף הרוב ממנו כתלוש דמי הייסט עס שוין כתלוש, ממילא עסטו מעגן. להסירם ביד מותר, אראפצונעמען ביד מעג מען יא, דכיוון שפירשו רובן, כלא ונטל כתלושין דמיא. וויבאלד רוב איז אראפגעקומען שוין פון דעם, מעג מען. הלכך, במקום צר לא גזרו רבנן, כשהוא מסיר על ידי שני, דהיינו בידו וצריך לזהר שלא יוציא דם. אבער ס'האט דא האב איך געהאט געזען, כ'מיין געשטאנען דא קצות השולחן האב איך געזען ערגעץ, וואס די זיי ברענגען די קצות השולחן האלט אז ס'מוז נישט זיין אז יעצט טוט דיך עס וויי, א גרויסע חידוש, ער האלט אז אויב אויב let's say ס'קומט אראפ, און דו ווייסט אז די געוויסע מענטשן אז נאך א נאך א give give him a half hour עט זיך עפעס עט שוין עפעס געשען, אדער ווייל עט זיך ס'וועט מער ווערן פארשלעפט, אדער ס'וועט בטעות ווערן אריינגעהאקט אין עפעס און ס'וועט, בקיצור it's gonna start killing you in a few minutes, איז דעמאלטס מעג מען. לא פירשו רובן, איז די געשטאנען דא מעגסט עס נישט אראפנעמען, הוא הדין אפילו לא פירשו כלל פטור ביד, דאין דרך לתלוש ביד ס'נישט נארמאל, ונקטה להשמין אפילו בזה אסור, די חידוש איז נישט אז ביסט פטור אבל אסור, די חידוש איז אז ס'איז נאך אלץ אסור אויב לא פירשו רובן. חייב חטאת איז געשטאנען אויב דו נעמסט אראפ בכלי ביסטו חייב חטאת, די תולדות גוזז ואין לך מוצא משום מ' ביר הלכה, די שני פירושים לכאן אפילו פירשו רובן אסור ליטול אפילו ביד, וויבאלד מ'דארף חושש זיין פאר ביידע פירושים מעגסטו גארנישט אראפנעמען נישט anyway ס'קומט אראפ פון די נעגל דארפסט עס דארט לאזן. וואס איז לגבי די אור? לגבי די אור איז דא וואס טענה'ן אז אפשר דאס איז יא קלאר וואס הייסט וואס הייסט רוב און דאס איז מותר. יא, so די גאנצע מחלוקת קען זיין אז נאר לגבי די נעגל. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ל' בית. החושש בשיניו, איינער האט א ווייטאג אין זיין ציין. ווייטאג מיינט מען צו זאגן א מיחוש, מיחוש איז נישט קיין חולה שאין בו סכנה, און נישט אפילו אפשר צער. צער האט מען געהאט געזאגט איינער וואס האט א צער, אפילו מקצת חולי האט מען דאס גערופן, מקצת חולי איז אביסל קראנק, איז די דין קען מען אייביג מאכן א שבות דשבות מיט א גוי א דרבנן, ווייל שבות דשבות במקום חולי קצת מעג מען. דא איז ער ווייניגער, לא יגמע בהמת החומץ ויפלוט, זאלסט נישט איינשלינגען, זאלסט נישט ארייננעמען די חומץ, עסיג, אדער הוא הדין יין שרף, די וויסקי, און אויסשפייען, אבל מגמע ובולע או מטבל בו כדרכו, ער מעג עס איינשלינגען אדער let's say ער עסט עסן וואס ער טונקט איין אין א חומץ און ער עסט עס נארמאל און ס'גייט אים העלפן נאכדעם, אבער נישט נעם אריין און שפיי אויס, דעמאלס זעט מען קלאר אז דאס איז רפואה, דאס איז א פראבלעם. החושש בגרונו, איינער וואס האט א פראבלעם מיט זיין האלז, איז לא ירננו בשמן, זאל ער זיך נישט גארגלען מיט oil, אבל בולע הוא שמן ונתרפא נתרפא. ער קען נעמען טשולנט let's say פון ישיבה, וואס דארט איז דא גענוג oil ברחבות, יא, עס דאס, און דאס איז, ס'וועט אים אויסהיילן, דאס איז he's good to go. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן קוף, החושש בשיניו, ואסור לומר לאינו יהודי לעשות לו איזה דבר לרפואה, ווייל ער טאר נישט זאגן פאר א גוי צו טון א רפואה, אפילו דבר שהוא רק משום שבות, וכיוון שהוא רק מיחוש בעלמא, ווייל דאס איז נאר א מיחוש, איז א מיחוש טארסט מען נישט אפילו פאר א גוי זאגן, אך אם יש לו צער גדול מחמת הכאב, וויבאלד זה נחלש כל גופו ער ווערט ממש שוואך, אפילו let's say ער ווערט נישט ממש שוואך, ניין I'm sorry, ניין, דא שטייט ער ווערט יא שוואך, ס'הייסט ער ווערט יא א א, וואס שטייט, וואס איז די דין? די דין איז מותר לעשות על ידו אפילו מלאכה דאורייתא, ווער איז דאס? דאס איז א חולה שאין בו סכנה, מעג א גוי טון א דאורייתא. איז בעצם איז אזוי, בעצם איז א שטיקל צריך עיון, ווייל על ידו פשטות מיינט די גוי מעג, right? אין סעיף ג' אויב דאס אויב מען געדענקט איז די דין איז געווען א חידוש. אז א ציין האט א דין אזוי ווי א סכנה. אז אויב דו האסט א פראבלעם מיט דיין ציין און אויב ס'ווערט א קראנקייט, נישט נאר עפעס א מיחוש, אויב ס'איז דא ממש א קראנקייט איז די דין עס הייסט א סכנה, איז דעמאלטס לכאורה א איד מעג מאכן. בקיצור, אזוי איז דא וואס פרעגן דא, און בעצם דארף אזוי זיין. לא יגמע, וואו שטאנט די לא יגמע? לא יגמע שטייט אזוי. לא יגמע. איז געשטאנען אזוי, לא יגמע בהם את החומץ ויפלוט, שלינג נישט איין די חומץ און שפיי עס צוריק אויס, די מוכר וויל צו הערן רפואה, אפילו הש אחר כך יבלע אסור. וואס איז מיט וויין? okay, איינער וועט קומען צו, היינט איז דאס דאס wine tasting, יא? וואס טוט מען wine tasting? די fancy way to do it איז אז ס'דא עפעס א שיסל וואס מען שפייט דארט אריין, מעג מען עס אריינלייגן אין, כ'ווייס what they call it, ארוממישן די מויל און אויסשפייען אין שבת? לכאורה יא. ווייל די ווארט איז וואס איז נארמאל, דו דארפסט זיין א נארמאלער מענטש, טארסט נישט טון עפעס וואס איז רפואה, צו טון די אלע זאכן וואס זיי טוען דא איז נישט נארמאל, אויב היינט מענטשן פאנגען אן צו טון אזא זאך נארמאל, איז אויב, פארשטיי מען רעדט זיך, אויב ס'איז דא די זאך, דו קענסט נישט אנפאנגען צו שפייען אין sink אריין, אפשר יא, אויב דו האלטסט, אויב ס'איז א tasting, די געדאנק איז דארף זיין, דארף אויסזען ווי די tasting, און סתם צו מאכן די jokes, if you can play the game, אפשר יא, דעמאלטס וועט עס זיין לכאורה מותר, ווייל ס'איז דא זאכן וואס מענטשן טוען היינט. זאגט די הייליגע משנה ברורה, בהם החומץ, והוא הדין יין שרף, גם כן דינו כמו חומץ. פארוואס? ווייל ס'היילט אויס, אזוי מ'האט אנגעהויבן, אז וואס? אז דאס אלע זאכן היילט אויס. אך מקום צער גדול, אפשר לסמוך ביין שרף דמותר להשהות בפיו, ולבלוע אחר כך. מעג מען זיך פארלאזן, מקום צער גדול מעגסט זיך פארלאזן, אז דו שלינגסט אראפ אז יין שרף מעג מען, פארוואס? ווייל יין שרף איז דאך אביסל בעסער, ווייל ס'איז א, ס'איז דאך א וויסקי, מען טרינקט עס ביים קידוש און מען טרינקט עס ביי אסאך אנדערע זאכן, so ממילא איז עס אביסל מער נארמאל ווי סתם א עכטע חומץ אדער זאך וואס א מענטש טרינקט בכלל נישט. עוד כתב, והוא הדין, דאסור ליתן על היין, על השן, I'm sorry, נעגלעך, דאס איז די סמים, אוי שפריטעס, דאס איז something like spirit, like some type of whiskey, אזוי זעט עס אויס דא פון די בארן פון די טייטש, וסיבן חמין, וכל זה מוכרח שיהיה לרפואה, דא אם לא דכאב ליה טובא שמצער כל גופו, אויב איז אינגאנצן טוט אים זייער שטארק וויי, דעמאלטס וועט יא זיין א היתר צו טון די אלע זאכן כתעלת סעיף י ז, וואס דאס האט מען געהאט געזען דארט, לאמיר איבערחזרן ווייל ס'איז נוגע פאר די נעקסטע שטיקל, וואס שטייט דארט אין סעיף י ז, אז יעדע חולה שאין בו סכנה, נפל למשכב, אדער א חולה גאנצע גוף מעג טון א דרבנן מיט א שינוי. אויף דעם זאגט יעצט דא ועיין שם אין די חיי אדם, ס'איז א באוויסטע חיי אדם makes noise. ועיין שם לעיל, ועל ידי ישראל מותר דווקא על ידי שינוי. אך חיי אדם מסיק שם. ואם אי אפשר לעשות בשינוי מותר שלא בשינוי. אויב איך קען עס נישט טון דורך א שינוי, קענסטו טון אן א שינוי. און גראדע דארט אין חיי אדם, כ'האב עס נאכגעקוקט, דארט שטייט אויך אז דו קענסט אויך נישט טרעפן א גוי, for some reason משנה ברורה ברענגט נישט די חלק, that means אויב ס'איז נישט דא קיין גוי, און דו קענסט נישט טון דורך א שינוי, קענסטו טון אן א שינוי. און דאס איז בעצם א באמבע א באמבע דין. דו זאגסט דארפסט אייביג טון מיט א שינוי, קענסט נישט טון מיט א שינוי איז מותר. so דאס איז א שיינע דין, די פראבלעם איז נאר וואס מיך איז זייער שווער, כ'האב עס געטראפן שפעטער אז כ'מיין די נשמת אדם אויף די חיי אדם פרעגט די קשיא. ער פרעגט א גוטע קשיא, וואס גייט פאר מיט די משנה ברורה דא? משנה ברורה ברענגט עס נאר דא אין סעיף ל' ב'. פארוואס האט ער עס נישט געברענגט אין י ז? י ז איז די פלאץ ווי מען רעדט וואס, דארט בין איך דיך מסביר וואס איז מותר. איז דאס א אלף בית דין. איך רעד דא פון וויסקי, אינמיטן די וויסקי דין, חומץ, ברענגסט מיר א דין, אזוי מען קען נישט קען מען נישט. פארוואס נישט געברענגט פריער? איז בעצם ס'איז א ס'איז א שטארקע קשיא אויף משנה ברורה, ס'הייסט א קשיא, נישט קיין קשיא אויף די משנה ברורה, ס'הייסט מ'דארף עס אפלערנען דא אז ס'איז נישט, ער האט נישט געהאלטן די חיי אדם blank, והא ראיה ער ברענגט עס נישט פריער, ס'הייסט מ'וואלט געדארפט דארט איז די פלאץ ווי ס'דארף זיין, איז פשט איז ער האלט עס דווקא דא, און די reason קען זיין איז טאקע ווייל יין שרף איז טאקע א געוויסע עסן, עס איז נישט אינגאנצן א רפואה, ממילא אפשר דא האט ער מיקל געווען אויף דעם. אבער ס'איז דא א שולחן ערוך הרב, וואס שולחן ערוך הרב זאגט יא אין די סעיף, און גראדע אין די שולחן ערוך הרב איז עס סעיף קטן, סעיף י ט, דארט רעדט ער פון, דארט רעדט ער פון די גאנצע סעיף י ז, וואס איז ביי אין די שולחן ערוך סעיף י ז, און דארט ברענגט ער יא דעם דין, א זאך וואס מ'קען נישט קען מען אפילו אן א שינוי. ס'איז זייער נוגע let's say פאר זאכן let's say וואס איז א רפואה, נעמסט medicine, קענסט מאכן א שינוי ביי medicine? קענסט נישט מאכן, וואס גייסטו טון? אריינלייגן א tissue paper or something? so ממילא האלט ער דארט אז מען מעג, ס'קען זיין גראדע דארט משנה ברורה אויך מסכים אז א צווייטע סברה we'll get to it אם ירצה השם מארגן. זאגט די הייליגע מחבר. סעיף אזוי זאגט משנה ברורה סעיף קטן ק ג, לא ירעני, גארגל נישט אויף דעם, פירוש יש השמן בפיו ואפילו אם יבלע לבסוף, דמחל מילתא דרפואה עבוד, אפילו עס צום סוף איינשלינגען, די גארגל אליין א פראבלעם. לגבי א חזן וועט מען שפעטער זעהן אז א חזן גארגלט זיך אויף אייער, מעג מען יא, נישט אזוי ווי ס'שטייט דא. ווייל ס'איז גרינגער, ווייל דארט איז ער נישט קראנק, יא, נישט קיין רפואה, אזוי האט מען געזאגט אז אויב ביסט נישט קראנק איז נישט קיין פראבלעם, כל שכן מפלטני איז עס גוט. ויש מתירין כשבלע לבסוף בשמן, ואפילו אם נותן השמן לבסוף לתוך הניגרון, היא מי סילקא, אסור איז עס אסור, אפילו ער לייגט עס אריין אין א ניגרון, א געוויסע זאך וואס א טרינק, כ'ווייס נישט, מי סילקא, די טרינק איז אויך אסור, פארוואס? ווייל ס'איז נישט קיין געהעריגע נארמאל טרינק, that's it. בלעי הוא שמן, ויש אוסרין בזה ומסיק מגן אברהם דתלי הכל לפי המקום והזמן, דאם אין דרך בריאים לבלוע שבו שמן אותו מקום, אסור. דא שטייט דו מעגסט איינשלינגען שמן גלייך, טרינקען אביסל, דארף זיין נארמאל, אויב ס'איז נישט נארמאל טארסטו נישט. כ'מיין זיי זאגן אויף די ראחמיסטריווקא רבי, פארוואס האט מען צוגעלייגט א נאמען? ווייל זיין רבי אין חדר האט אים געהאט געזאגט אז אויב מ'טרינקט שמן ווערט מען קלוג, אזוי שטייט שמן זית מאכט קלוג. ער איז אהיים געקומען און אנגעפילט א גאנצע cup מיט שמן, ער האט זיך גענומען טרינקען, ער איז ממש אזוי געפאלן חלשות, געווען קראנק, ממש ביז ממש sick sick sick. צוריקגעלייגט זיין נאמען חי יצחק. למד ג, we have to finish this, I know there's a lot of words here but we have to finish this because not I'm gonna fall behind. לאמיר זען למד ג, גנח מותר, oh דאס איז א סעיף. דאס איז אזוי, דא מענטשן רעדט מען א מענטש איז קראנק, ער האט א געוויסע קראנקייט, ער קרעכצט, ער גנח, יא אזוי ווי דעם שופר, ער קרעכצט, איז מיט, איז זיין רפואה איז, ער קרעכצט פון זיין הארץ שטייט, whatever די קראנקייט איז, וואס ער דארף גיין און מעלקן פון די קי, גלייך פון די קי, דאס איז די רפואה, okay, נישט אז ס'קומט ארויס אין א כלי, ער קויפט גאלדען פלאו milk, ער דארף נעמען פון די קי אליין, גנח מותר, לינוק חלב מבהמה, די מקום צר לא גזרו רבנן. וואס די איסור? די איסור בעצם איז אז מען מעלקט, מעלקן די קי איז א איסור דאורייתא. דא איז עס מותר, ווייל דא טוט ער מיט א שינוי. יעצט וואס העלפט א שינוי? א שינוי איז נאר, מאכט עס נאר דרבנן. בעצם דארף מען טון א דרבנן מיט א שינוי. לאמיר זען, לאמיר זען משנה ברורה זען. יש אומרים שאם אין לו אלא צער של רעב, אויב איז נאר קראנק, אסור לינוק מבהמה בשבת. אויב ער איז הונגעריג טארסט נישט גיין טרינקען פון די בהמה, that's not enough. ויש אומרים איז משמע די ערשטע שיטה האט נישט אזוי געהאלטן, משנה ברורה גייט מסביר זיין ניין, יעדער איז מסכים אז דו טאר נישט אויב דו ביסט הונגעריג. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ק ו, גנח מכאב ליבו שרפאתו לינוק חלב רותח מבהמה, רבקה מצערה, היינו, אף דעיקר חליבת הבהמה היא מדאורייתא, משום מפרק והיא תולדה דדש, דאס איז א איסור דאורייתא, כמו שכתוב סימן סימן שין כ, דארט רעדט מען א גאנצע צייט פון דש, אדער מפרק, מכל מקום, בזה שהיא על ידי יניקה, שהיא רק כלאחר יד, טוט זיך אזוי מיט א שני, להבא רק איסור דרבנן, והתירו בזה. ואף כמה למדו בכל חולי שאין בו סכנה אומר להן יהודי ועושה, הוכשן לרפואה שלא היא לינוק בעצמו, איך דארף אזוי טון, there's no other way. קענסט זאגן אפשר א גוי, אבער א גוי טוט עס איז עס אויס, ער דארף עס מעלקן פון די קי אליין מילא איז מותר. און ס'איז דא א שער הציון וואס זיי ברענגען דא צו פון די זייט, וואס די שער הציון אין הלכות יום טוב, תצ ו, ברענגט אזוי, שכיוון שאין דרכו של מפרק בכך, אין הדבר נחשב כמלאכה כלל. וויבאלד דאס איז נישט נארמאל אזוי צו טון, הייסט עפעס גאר א גרויסע שינוי. דאס איז שיטות פון די משנה ברורה, אז ווייל ס'הייסט זייער גרויסע שינוי ממילא איז עס מותר. די שולחן ערוך הרב לערנט אנדערש, ער לערנט ער לערנט זייער א גרויסע חידוש לערנט שולחן ערוך הרב, ער לערנט פון דעם אז אויב דו טוסט א דאורייתא מיט א שינוי, it's off again, אויב דו טוסט א דאורייתא מיט א שינוי, דעמאלטס איז עס מותר, דאס לערנט ער ארויס פון דא, דלא כמשנה ברורה, טאמער מיר לאמיר זען צוויי נאך צוויי סעיף קטן זענען אויף ויש אומרים שאם הייל משנה יש שם איינער מדקדק דמשמע דספירה לראשונה דמותר בשבת אפילו משום צער הרב ובאמת לא הזכיר דבר זה כלל ואפשר להודיע אפילו ביום טוב אסור בזה אלא דין בפני עצמו היא יש פשט שמחלקין בין שבת ליום טוב לענין צער רעב יעדע איינער האלט אז מען קען נישט לגבי שבת האלט יעדע איינער מען טאר נישט לגבי יום טוב איז דא וואס האלטן מעגסט יא מעלקן פון די קי וכתב הבח ולרבי דהלכה יש אומרים אז דו מעגסט אין יום טוב אסור לינוק דדווקא משום צער חולי התירו אבל לא בזה נישט אז דו ביסט הונגעריג דהי על כל פנים מפרק לאחר יד בשבת אבל ביום טוב מותר אם אין לו אינו יהודי לחלוב על ידו אויב ס'נישטא קיין גוי זאל עס טון פאר אים ואם יש לו מאכל לחלוב בו אויב ער האט א מאכל וואס ער קען אריינלייגן גלייך די מילך אריין צו דעם אסור לינוק בפיו טארסט נישט דעמאלטס גיין מיט די מויל גם ביום טוב אלא יחלב לתוך מאכל לייג עס גלייך אריין אין די מאכל כמו שכתוב תק"ה. די next tomorrow? Next tomorrow. Okay. א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.